TLC, Ministériu Edukasaun no Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl lansa ona programa Ema Hotu ba Edukasaun. Tersa-feira, loron 4 fulan Juñu tinan 2024, iha Salaun Média Independente Hudi Laran, Dili. Diretór Ezekutivu TLC, José Monteiro, informa, objetivu husi lansamentu ne'e atu hatudu ba públiku katak, liuliu ba komunidade inovativu hanesan sosiedade sivíl, setór privadu, ajénsia nasionál no internasionál, no mós parseiru dezenvolvimentu sira, universitáriu, Ministériu Edukasaun, atu mai partilla ideia ba programa Ema Hotu ba Edukasaun. Katak ita-nia espasu ba diálogu agora daudaun disponivel ona, parseiru sira hotu-hotu, liuliu komunidade edukativa sira hotu-hotu, hanesan setór privadu, ajénsia nasionál sira, internasionál, parseiru dezenvolvimentu hotu-hotu, inklui akadémiku sira, universitáriu sira, Ministériu Edukasaun, sosiedade sivíl, atu bele mai partilla imi-nia ideias, imi-nia matenek, iha espasu ne'ebé mak ita kria ne'e, ho naran programa Ema Hotu ba Edukasaun. Katak ema hotu-hotu mak ba edukasaun, la'ós edukasaun ba ema hotu. Ita hakarak ema hotu-hotu mak ba edukasaun. Entaun, espasu ne'e agora disponivel ona, ita husu sira atu partilla sira-nia matenek, fahe sira-nia esperiénsia ne'e, oinsá atu bele kontribui ba ajustamentu sira ba kualidade no relevánsia ensinu sekundáriu tékniku vokasionál iha Timor-Leste. Atu nune'e graduadu sira, ita-nia joven sira, ita-nia alin estudante sira ne'ebé mak remata iha ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, bele iha kapasidade, bele iha abilidade natoon atu bele tama iha merkadu servisu, atu bele tama iha kompetisaun merkadu servisu nasionál mós internasionál. Tékniku vokasionál seidauk iha kapasidade de kompetisaun. Ne'e primeiru. Ne'e jerál, primeiru mais jerál. Agora, iha dezafiu espesífiku sira hanesan disponibilidade de infraestrutura, kualidade de profesores, tanba iha kurríkulu, iha polítika ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'e, tenke iha profesór ne'ebé mak hanorin iha profesór ne'ebé mak hanorin iha ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, tenke hetan sertifikadu profisionál, sertifikasaun profisionál nivel 7, de profisionál. Iha fatin hanesan, Diretór GAS, Joaquim da Costa Freitas informa, aprova ona orsamentu millaun 25, ne'ebé fó prioridade liu ba monitorizasaun ba kualidade ensinu iha Timor laran tomak. Hetan aprovasaun 25 mil, ne'ebé maka tau iha prioridade liu sira atu halo monitorizasaun ba kualidade ensinu sira iha Timor laran. Primeira faze ne'e, dala ruma ita tenke deside lai montante sira ne'ebé maka razoavel, para depois sira implementa. Se sira implementa ho di'ak, tinan oin ita bele konsidera hodi hasa'e montante orsamentu. Mas implementa la di'ak, dala ruma tinan oin ita la pasiru. Ne'ebé valór ne'ebé ha'u mensiona ne'e, maibé TLC mós kontinua livremente bele halo angariasaun ho organizasaun sira. Tanba ohin loron alin sira hatene katak donor iha ne'e, ajénsia internasionál iha, NGO internasionál iha, ne'ebé sira livremente bele mós halo aplikasaun ba organizasaun seluk atu hetan apoiu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.